nazwa frywolitka pochodzi z języka francuskiego la frivolité. Modna stała się we Francji w XVII i XVIII wieku, gdzie szlachcianki wykonywały koronki przy pomocy czułenek wysadzonych drogimi kamieniami. Najczęściej były to koronki zdobiące rękawki, żaboty lub haleczki. Potem dopiero zaczęto wykonywać serwetki i kołnierzyki. I w ten sposób frywolitka przywędrowała przez Anglię, Niemcy i ostatnio wielu lat jest modna w Polsce. Do wykonania frywolitki potrzebne jest czułenko, nici, nożyczki i szydełko.